Siga Tabu vinaka. Raica tiko na noda gauna na yakavi nikua, sa vo sara beka ga vei au e 2 na miniti se 3. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua, kau gadreva meu kidavaki kemuni tale na luve ni Kalou. Kila ni da duavata meda kidavaki lomalagi ena iotioti ni tukutuku ena yakavi nikua. Sa kidavaki kemuni tale tiko ga na luve ni Kalou ena yakavi nikua, vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni bula vinaka e solia vei keda yadudua, solia vei kemuni, rawa ni da yacova tale mai kina na kena mai vakacavari tiko na nona Siga Tabu na Kalou. Ni bera wale ga niu wasea vakalekaleka sara e vica na vakasama ena noda ikaukau tiko na mua ni macawa oqo, se na loma ni macawa sa tiko e matada, noda idabedabe ga, kerekere, kerea na loma ni uluda me caba noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarauраutaki Turaga na yacamuni. Me yaco saka Turaga na nomuni lewa, me caka na lomamuni e vuravura, me vaka sa tiko mai lomalagi. Ni vakarau me mai cava tiko na nomuni siga, keimami kerea Turaga na nomuni Yalo Tabu ena yakavi nikua. Ni vosa tale mada vakadua vei keimami. Me rawa Turaga ni vaqqa tiko Turaga ni lakolako ni macawa e sa tiko e matai keimami. Keimami kerea na nomuni Yalo Tabu ni sogolati vuravura kei na kena ivakanananu. Dolava na yaloi keimami ena vo ni vica na miniti sa vo tiko oqo e matai keimami. Keimami vakavinavinaka tiko, sega tale ni dua na yaca, yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Noda iVola Tabu ena Marika na kena wase e 6. Marika na kena wase e 6 na tikina e 45 ki na 52. Ena vuku ni gauna, vaka sa tukuni tiko sa tabaki keda koso tiko na gauna ena vuku ni kena mai vakacavari tiko na nona Siga Tabu na Kalou. Au sa na tovolea meu talanoa ga yani vei keda ena yakavi nikua ena vuku ni vakasama e tiko ena Marika na kena wase e 6 na tikina e 45 ki na 52. Karua na vakasama bibi au gadreva me bulai keda kina, rua ni ka beka na ulutaga ni noqu tukutuku ena yakavi nikua, sa i koya na vakasama ni masu kei na kena wiliki na vosa ni Kalou. Oya na itukutuku au gadreva me bulai keda kina ena vuku ni macawa vou sa tu e matada, ke dua na ka meda na goleva ena macawa vou oqo, meda masu vakalevu ka da taura na noda gauna meda wilika na vosa ni Kalou. Ena tikina e 44 sa mai, 44 sa mai cava kina na nona veivakani o Jisu vei ira na 5000. Ena vica na ibuli madrai? Lima na ibuli madrai kei na cava? Rua na ika. Ni oti na 44 sa tekivu e dua na italanoa mai na 45 ki na 52. Kena kina italanoa ni sa vakavodoki iratou na nona tisaipeli o Jisu ki na waqa me ratou soko takoso ki na vanua o Pecisaita. Sa qai lako o koya vakatikitiki ena nona ulunivanua me lai masu. Kena kina italanoa ni masu tiko o koya mai na yakavi oya me yacova na ikava ni tababogi. Ka tiko na vakasama oqo, e masu tiko o koya until the fourth watch of the night. Da qai vakasamataka, mai na yakavi me yacova na ikava. Na bogi e wase vakava. Mai na yakavi mai na 6 ki na 9 na imatai ni wase, na 12, na 9 ki na 12 na ikarua ni wase, na 12 mai na ki na 3 na kaloko, oqo na ikatolu ni wase, kei na ikava. Sa i koya mai na 3 na kaloko ki na 6 na kaloko na mataka lailai. Kena kina ni masu tiko o koya mai na yakavi taucoko me yacova na ikava ni tababogi. Ka veivakurabuitaki e qai yaco na italanoa oqo. Rai tiko yani o koya na vanua e masu tiko kina, sa raici iratou na tisaipeli ni ratou sa cava? Sa yaco tiko na leqa ena loma ni wai. E? Yaco tiko na leqa ena loma ni wai. Sa qai tekivu me taubale yani o koya me lai cava? Me lai cakava o koya na cakacaka ni veivakabulai ena wasawasa voravora eratou sa tiko kina na tisaipeli. Vosa yani o koya, gauna eratou raici koya mai kina na tisaipeli, eratou sa rere. Sega ni waraka o koya me ratou taro mai, sa vosa ga yani o koya, sa ratou kila, oqo o Jisu, o koya ga e a biuti keitou me keitou lako ena loma ni uciwai oqo. Kena kena italanoa ni qai mai cava na italanoa oqo, e a vosa vei iratou o Jisu na cava na vuna dou sa cava? Kidroataka kina na ka e mai yaco oqo. Sa qai cava na tikina e 52, sa qai tukuna tiko vaqo, "For they had not understood about the loaves, because their heart was hardened." Vica na vakasama bibi au gadreva me bulai keda kina ena loma ni macawa vou sa tiko qo e matada. Matai ni vakasama oqo, na vakasama ni nona Sa biuti iratou o Jisu me lako, me ratou lako ena uciwai oqo. Veiwekani lomani ena yakavi nikua, ni vakarau mo na lako ena macawa vou oqo, kakua vakadua ni guilecava. O Jisu e sa cava? E sa kila tiko na nomu lako ena macawa vou oqo. Ia na imatai ni vakasama via bolei keda kina. Karua ni vakasama oqo, o Jisu e a masu tiko mai na yakavi ki na cava? Ikava ni tababogi. Dua na vakasama levu e bolei keda kina. Ke lailai tiko na noda masu, lesoni oqo via bolei keda kina. Ke iko vinakata mo lako ena dela ni wai ena macawa oqo, masu vakalevu. Kevaka daru sega ni se tovolea na masu mai na yakavi me yacova na ikava ni tababogi, ke dua na ka me daru tovolea na macawa oqo, daru tovolea me daru na masu. Oqo dua na ka au saga tiko. Levu na gauna, au qai rua ga se vica ga na miniti na noqu masu, au sa cava? Au sa via moce. E? Na dredre da lako curuma tu, da tovolea me da cakava na cakacaka oqo. Sa bau dredre dina me da cava? Me da masu tiko mada ga me 10 na miniti se 20 na miniti. Sa rauta me lako o Jisu ena cava? Ena dela ni wai. Na ka vakasama via bolei keda kina na lewe ni lotu ena yakavi nikua. Ke o vinakata mo na lako ena dela ni wai ena loma ni macawa oqo, masu vakalevu. Ka tiko dua na vakasama, more prayer cava? More power. Less prayer, less power. Karua ni vakasama au via bolei keda kina. Katolu ni vakasama, o Jisu vakataki koya e taura na nona gauna me cava? Me toso vakatikitiki. Ke dua na ka au via bolei keda kina na lewe ni lotu, da taura na noda gauna me da cava? Na nomu gauna vata kei na Kalou. Ia e dua na ka au via bolei keda kina. Na vu ni noda qaqa ena macawa oqo, kevaka eda na taura na noda gauna me da na lako vata, me da na noda gauna vata kei na Kalou. Ikava ni vakasama. Vakarau mai cava tiko na soqoni ena yakavi nikua. Ka tiko na tikina e 48. Then he saw them straining at rowing. Ka au via bolei keda kina na lewe ni lotu ena yakavi nikua. Ni ko lako tiko na macawa oqo, kila tiko o Jisu e cava? E raici iko tiko mai na loko ni matana. Au sega ni kila na cava da na lako curuma ena loma ni macawa oqo. Na ka via vakadeitaki keda kina na lesoni ena yakavi nikua. Na loka ni mata i Jisu e raici iratou tiko na tisaipeli ena gauna dredre eratou lako curuma. Kakua vakadua ni guilecava na vakasama oqo. Ni ko lako tiko na macawa oqo, na mata i Jisu e cava? E raici iko tiko. Karua ni iotioti ni vakasama au gadreva me bolei keda kina ena yakavi nikua. O ratou a waraka me a vosa mai vei iratou o Jisu. Dua na ka au via bolei keda kina na vakasama ni masu, me da masu vakalevu ena gauna eda dau lako curuma kina na dredre. Allow God to speak to you. Ena gaunisala cava? Gaunisala e vosa kina na Kalou vei keda. Sa levu na vunau era tu ena YouTube. Da lako vei ira na noda italatala na lotu ni Kavitu ena vakasama ni masu. Se cava ga na ka iko nanuma mo vakacegui kina na nomu vakanananu ena vuku ni draki ni bula eda lako curuma tu ena veisiga. Ke dua na vanua me da na lako kina, me da na cava? Me da na lako ga ena vosa ni Kalou. Levu na gauna eda dabe ena loma ni noda motoka, eda qai cava? Vakarogoca tale na sere vakavuravura se so tale na ka. Ke dua na ka me da na cakava na loma ni macawa oqo, vakatara na Kalou ena veigaunisala cava iko lako kina. Vakatara na Kalou me na cava? Me na vosa tiko vei iko ena vunau beka, ena nomu rogoca na sere. Oqo e so na ka ena cava? Ena vakatara kina na Kalou me na calm-taka na nomu cava? Na storm iko na lako curuma ena macawa oqo. O ratou na tisaipeli, o ratou vakatara me vosa vei iratou o Jisu ena bogi ni siga oya. Qai yaco na cava? Qai yaco me malumu. Kei na gauna ga e vosa yani kina o Jisu, e vodo yani kina ena loma ni waqa, na cava e sa cava? E sa tekivu me malumu. Otioti ni vakasama au via bolei keda kina ni da lako curuma tiko na macawa vou sa tu e matada oqo. Dua na ka e tukuna na vada. We have nothing to what? To fear, unless we forget what the Lord has done in the past. E? Tikina e 52 tukuni kina ni, "For they had not understood about the loaves, because their heart was hardened." Se qai cakava oti ga o Jisu e dua na cakacaka ni veivakurabuitaki e matadratou. Sa totolo wale ga na nodratou sa cava? Guilecava ni o Jisu e sa cava? E sa tiko e yasadratou, se o Jisu e rawa ni cava? Vakamaravutaka na wasawasa. Au via bolei keda na lewe ni lotu. Na vu ni noda leqa tu na lewe ni lotu, vei au duri tiko yani qo e cake, vei keda da dabe ena yakavi nikua. Dua na ka e vakavuna tu na noda leqa na tamata lotu tabu saka yani, sa i koya na noda cava? We tend to forget easily what God has done in the past. E? Sa via bolei keda kina ena vuku ni vakasama bibi oqo. Tolu ga na vakasama bibi au gadreva meu bolei keda kina ena yakavi nikua. Ke dua na ka me tiki ni noda bula ena loma ni macawa oqo, meda masu vakalevu. Meda kerea na kaukauwa ni Kalou me vukei keda. Meda masu vakalevu. Ka kena ikarua, meda vakatara na Kalou me na cava? Me na vosa tiko vei keda. Ka kena iotioti ni vakasama au via bolei keda kina. Kevaka e sa tiki ni nodaru bula me daru na dau masu, o iko vata kei au, daru na dau cava? Daru na dau rawa ni raica, se daru na rawa ni vu ni veivakalougatataki, se rawa ni daru vakataki Jisu ena bogi ni siga ya, me lako yani me cava? Tarova na cava? Na ua voravora. Na Kalou e rawa ni vakayagataki iko, vakayagataki au. Ia e dua na daru bolebole ena yakavi nikua. Dua noqu bolebole. Me rawa ni vukei au na Kalou meu masu vakalevu me vakataki Jisu, me rawa ni lako tale ga yani meu cava? Me rawa ni raici ira era leqa tu ena iotioti ni gauna oqo. Oya wale ga e vica na vakasama lekaleka au gadreva meu bolei keda kina ena yakavi nikua. Sa noqu masu ni Kalou na Yalo Tabu ena veivuke ena vuku ni vakasama oqo. Ke dua na ka meda na gadreva vakalevu na lewe ni lotu, meda gadreva na kaukauwa ni Yalo Tabu me lako vata kei keda ena macawa vou sa tiko e matada. Au sa na kerekere meda sa na tu cake me na cabo na noda masu ena yakavi nikua. Kerei tamai Jaoji, talatala soqosoqo lotu, na mai masu tiko me na tini tiko kina na noda tini Siga Tabu ena yakavi nikua. Levu sara, sureti keda meda dua na noda masu. Neimami Kalou, keimami sa mai toka ena iyala ni gauna. Sa mai dromu na siga sa cava na nomuni Siga Tabu. Keimami sa kalawa yani oqo, Turaga, ki na dua na macawa vou, ki na dua na siga vou, me vaka na dina ni nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka tale, Turaga, na veivakananumi ko ni sa mai veivakananumi tiko kina vei keimami ena yakavi nikua. Macawa ni masumasu keimami lako curuma tiko yani. Ni vukei keimami na Kalou me keimami dau talevi kemuni ena kerekere, ena vakacacabo, ena masu. Na vakalevu, Turaga, na nomuni bula, na bula ni dau masu, ni dau lako vakatikitiki mo ni kerea na veivuke mai vua na Tamada Vakalomalagi. Ni vukei keimami ena macawa vou oqo na Kalou, me rawa ni keimami vakadamurimuri kemuni ena bula vinaka oqo, na bula ni dau masu. Na vakalevu, Turaga, nomuni na vakavulici keimami tale ga me keimami dau waraka na kena saumi mai na neimami masu. Ko ni Kalou dina, ko ni Kalou yalododonu, ko ni sega ni dau lecavi ira era kacivi kemuni ka ra waraki kemuni. Na vakalevu sara, Turaga, na nomuni loloma ena loma ni macawa vou keimami vakanamata kina. Keimami na lako yani ena buca ni yaloyalo ni mate. Ia keimami vakabauta na Kalou ni ko ni dau tiko raviti keimami ena veigauna ni dredre. E vakilai na cagi cava ena vanua eratou tiko kina na tisaipeli. Ia Turaga, ko ni a veivuke ni vakaruruga na cagi, ni ruru na wai, e ruru na veika kece na Kalou ena vuku ni nomuni lewa. Ni vukei keimami ga na Kalou me keimami vakararavi tiko ga ki vei kemuni. Macawa vou keimami sa veitataunaki na ituvatuva ena veisiga me keimami mai sota eke ena yakavi. Keimami sa masu na Kalou ni ko ni na vukei keimami, keimami vakarawarawataki keimami me keimami mai rogoci kemuni. Vei ira nomuni tamata era na tu cake me ra vakadewataka nomuni vosa, keimami sa tataunaka tale ga na nodra bula. Solia vei ira na vuku, na vakasama, na kila ka sa mai vei kemuni ena kena vakadewataki tiko nomuni vosa ena veiyakavi oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula era sega ni tiko rawa ena yakavi edaidai. Vei na vanua era tu voli kina, o ira beka na vakarorogo tiko mai. Ni yalovinaka na Kalou, me sa ologi keimami vata tiko na nomuni loloma levu ni veikaroni ena macawa vou oqo. Vei ira beka era davo tiko na idavodavo ni tauvimate, keimami sa veitataunaki ena nodra bula ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na bula nei Abigail ena nona sa qaravi oti mai valenibula. Keimami sa masu na Kalou ni ko ni na talevi koya tiko na nomuni gone yalewa me basika ka yaco na bula vinaka sa mai vei kemuni. Keimami sega ni guilecavi Puleba, dede na gauna keimami sega ni sota tiko. Keimami kerea ga na Kalou na bula vinaka sa mai vei kemuni me na nona tale tiko ga ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na lewe ni vuvale kece sara. Keimami sa veitataunaki na Kalou, ni ko ni na maroroi keimami vata tiko ena nomuni loloma levu. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni vosota na neimami malumalumu tale ga. Keimami masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.